Cromwell arrive, plus de rire, plus de comédie. La République bien sombre, c'est la stricte austérité. Plus de Noël, plus de danse, tout est interdit. Charrier, prisonniers, les puritains divisés. Il a voulu défier le peuple, il a défié la survie. Il a dissous le Parlement de toute sa folie. Jugé en une semaine face à ses juges insoumis, il finit sur l'échafaud, la gorge raccourcie. La guerre change de visage, un vent germanique se lève. Ancien puritain et sectaire, le Melel de Cromwell s'élève. Indépendants et dissidents inventent la congrégation. Mais dans les rangs, les niveleurs crient leur contestation. Supprimez les lords, que le peuple soit souverain. Le roi rompt les liens, le mutin devient souverain. Coup d'état, les presbytériens chassés. L'armée marche au nord, les Écossais terrassés. À Édimbourg on est pur, à Londres le rhume s'ennuie. Sur 400 seul ressent siège encore dans la nuit. On fauche les lords spirituels, ces non nus de la foi. J'en rire, même un davre de pouvoir est au peuple et plus jamais au roi. Cromwell débarque sur le pal, pas de résistance à Dublin. Vieux anglais catholiques massacrés ou exilés vers les sables de la Barbade, leurs vies sont envolées. Il appelle les Écossais, brise les Gaëls et leurs cités. L'Irlande est colonisée, ses terres définitivement confisquées. Les Gaëls à l'ouest privés de tout, dans la transplantation. Le Commonwealth est né le 19 mai, sombre proclamation. Pendant que Charles II aux Provinces Unies accepte le Covenant et la couronne d'Écosse. Cromwell réprime, ses alliés sont brisés. Il rêve de couronne pour que le risque soit maîtrisé. Il défie les Hollandais, maîtres des mers et du commerce. Le Navigation Act s'impose, la guerre en mer s'exerce. C'est 700 tonnes de le canon tonne, la Hollande doit plier. L'Angleterre domine les flots, plus rien ne peut l'arrêter. Il dissout le rhume poussif, place 70 saints choisis. Prédestinés au pouvoir, mais le chaos les a saisis. Ils s'autodissolvent, laissant place au Commonwealth uni. Le rêve de Jacquière, la Grande-Bretagne est enfin défini. 107, 143, la sonne de gouvernement, première loi écrite. Cromwell écarte ses alliés, prend la place qu'il mérite. Il faut être propriétaire et de bonnes mœurs pour voter. Sinon les majors généraux viendront surveiller. L'investiture ressemble à un couronnement sur le trône d'Édouard VI. Il prête son serment, lord protecteur à vie avec le sceptre et l'épée. Il recrée une chambre haute, mais l'élite est fatiguée. Septembre 1656, le grand Oliver rend l'âme. Richard prend la suite mais n'a pas la force de la flamme. L'armée, voyant ce fils s'empoigne, reprend son dû. Le rêve recate un instant, mais l'espoir est perdu. L'armée n'a plus de choix, le ménage a été trop grand. Il faut ramener le fils pour calmer les tourments. Jean le II revient enfin avec toute son énergie. Le merry monarche ramène toute la folie, et ça finit en énorme euphorie. Après le sang, le fils attendait dans l'ombre des nations, exilées des 48 pour sauver les fondations. Dernier espoir d'une lignée que l'on croyait fauchée. Charles de guettait l'instant où le destin allait basculer à Breda. La promesse est jetée, amnistie pour tous. La paix décrète contre ceux qui ont signé l'arrêt de mort du roi. La vengeance arrive, implacable et sans loi. L'herbe, le cadavre de Cromwell arraché à la terre. Paix du OJB de Tyburn pour expier ces guerres.
qu'aux jours anciens promet la liberté de conscience aux frères chrétiens. Seuls les protestants respirent, les catholiques attendent en 1660. Sans même être là, il est sacré. 18 ans de révolte sont d'un trait de plume effacé. Toutes les lois depuis 42, de simples souvenirs. L'horloge remonte le temps pour un nouvel avenir. L'Écosse retrouve son nom, son gouvernement à part. Le roi se fait recouronner sous un nouveau rempart. On annule tout depuis 33, la roue a tourné. L'église épiscopalienne enfin retournée. Le parlement renaît, anglican et irlandais. Mais dans ce grand retour, les perdants sont marqués. Puritains et presbytériens voient leurs rêves s'écrouler. L'anglicanisme officiel redevient le seul chemin. L'arminianisme de